mwd ar maes. Os mae glân yw dy sanau, os mae gwyn yw lliw dy sgidiau, a syth o'r golch dy drowser dithau, rwy ti angen ffeindio mwd. Draw wrth ymwyl y stondinau, wrth y draed o dan y byrddau, a thu ôl i'r bloc toiledau, fe wneud i ffeindio mwd. Rho un droed yng nghanol y baw, rho droed arall, a wedyn dwy law, a symud o amgylch heb gael braw, yng nghanol y mwd. Rho di fwd tu ôl i'ch glystiau, a rho fwd ar hyd dy freichiau. Mwy o fwd yn dy wallt dithau, mwy a mwy o fwd. Ac os bydd rhywun yn neiddio cwyno ac yn dweud wrth i ti am stopio, ateb drwy ddweud y fod i'n addo mynd blwyddyn gyfan heb fwd ar ôl wythnos yma.